Lapse ootuse ajal jälgib tulevase ema tervist ja kõhubeebi kasvamist enamasti ämmaemand. Rasedusaegsed visiidid toimuvad reeglina korra kuus, raseduse lõpunädalatel korra nädalas või vajadusel sagedamini. Täna on Kätlin tulnud pelgul ja naiste nõuandlasse ämmaemand Maret Voitise juurde korralisele visiidile. Nii, kuidas sul läinud on? Hästi on läinud. Näed hea välja ja selline särav. Jah, pole nagu eriti midagi mureks ka. Aga teeme siis täna niimoodi, et vaatame üle, kuidas kõhuke kasvand on. Mõõdame su vererõhu ja kuulame tita südamelööke. Et praegu on sul nüüd mitmes nädal? 20 plus... 20, ja. Just. Raseduse alguses saab tulevane ema endale rasedakaardi ja soovitatakse endaga alati kaasas kanda, sest rasedakaarti on märgitud palju olulist infot lapse ootel naise tervise ja käimas oleva raseduse kohta. Ämmaemanda või arsti visiidile minnes peaks rasedakaart kindlasti kaasas olema, sest just sinna märgib ämmaemand visiidi jooksul mõõdetud näidud. Umbes 16. nädalast alates mõõdetakse emakapõhja kõrgust ning kuulatakse loote südametoone. Emakapõhja kõrguse suuremine annab infot kõhubeebi kasvamise kohta. Nii, aga väga ilusti on kasvat. Praegu ta on 20, ütleme jah, 19-20 sentimeetrit. Ja ühel hetkel hakkabki täna nii-öelda muutuma vastavus rasedusnädalatega. Mõnel vähe rohkem, mõnel vähem. Aga kuulame siis titat ka. Nii. Kas kuulame, kuidas tita süda lööb või? Tule panna äkki see asja mulle. Kuule. Nii. Jasper, tule vaata. Kuula, kuidas tita süda lööb. Väga ilusti niimoodi, et see rütm peabki muutuma ja tita süda lööb hästi kiiresti. Igal korralisel visiidil mõõdetakse ka raseda vererõhku ning küsitakse tuursete esinemise kohta. Kõrgenenud vererõhk võib südamele koormav olla ja põhjustada rasedusel probleeme. Samuti küsib ämmaemand raseda kaalu, et vaadelda igakuist kaalutõusu. Kuigi tervislik kaalutõus rasedusel on väga individuaalne, loetakse üldjuhul normaalseks, kui lapseootel naine võtab esimese kolme raseduse kuu jooksul juurde 1-2 kg ja edaspidi umbes 0,5 kg nädalas kogu ülejäänud raseduse vältel. Heaks ja tervislikus kaalutõusuks loetakse 10-15 kg raseduse jooksul. Raseduse jooksul annab naine mitu korda ka vereanalüüsi. Verest määratakse muuhulgas raseda veregrupp ja reesus. Uuritakse erinevate viiruste olemasolu ning jälgitakse raseda hemoglobiini taset. Hemoglobiini määratakse rasedusega arvele tulles ning kui see näit on korras, määratakse seda uuesti alles raseduse 28. nädala paiku. Kui hemoglobiini tase on madal, tuleks üle vaadata rasede toitumisharjumused ning vajadusel alustada rauaasendusravi. Samas tasub teada, et raseduse ajal langebki hemoglobiin veremahu suurenemise arvelt. Kuidas sul läheb seal mu väike plika? Siin väljaspool on kõik teistmoodi. See tõenäoliselt ajab su nutma. Aga ära muretse, sul saab alati olema mugav. Oma esimese kallistuse saavad nad sinult. Veendu, et järgmisedki on sama õrnad. Hagis vastsündinu mähkmed on valmistatud eriti pehmest materjalist, mis kaitseb beebi nahka ja imab vedela välja heite sekunditega. Ma kannan sinu eest hoolt. Ma luban. Hagis Elite Soft mähkmed. Õrn nagu ema kallistus.